Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla kerana Allah Subhanahu Wa Taala masih beri kita peluang, kesempatan untuk mendalami selok-belok agama. Pelajaran kita pada hari ini adalah pelajaran yang paling penting, yaitu kita mula membahas Al-Asma'ul Husna, nama Allah yang pertama, yaitu Lafzul Jalalah. Lafzul Jalalah maknanya lafaz yang paling agung. Lafaz, ucapan yang kita ucap. Jalalah dari kata jalil, yang agung. Yang dimaksudkan lafzul jalalah ialah perkataan Allah itu sendiri. Jadi Allah selalu digunakan dengan istilah panggilan lafzul jalalah, lafaz yang maha agung. Nama inilah nama yang paling utama, yang kita apabila sebut saja Allah, termasuk di dalamnya semua nama-nama Allah yang lain. Masih ingat ketika kita bahas nama-nama Allah itu adalah alam dan ausaf. Dipanggil dengan alam iaitu bila merujuk kepada zat yang satu, yakni Allah, itu dipanggil alam. Itu istilah. Kita tidak kata Allah itu alam, bukan. Alam bermacam-macam maknanya dalam bahasa Arab. Alam dunia, alam barzakh, alam malaikat, alam jin. Itu alam dengan makna alam, makhluk. Alam juga diartikan dengan bendera, alam juga. Tapi nama Allah bila ditinjau merujuk kepada zat yang satu, yaitu Allah, maka dia dipanggil alam. Tapi bila nama Allah membawa makna yang berbeza, dia dipanggil sifat. Allah Maha Hidup, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat. Itu sifat. Tapi bila Allah itu dikatakan sebagai alam, iaitu merujuk kepada zat yang satu. Dan zat yang satu itulah Allah. Sila lihat kaedah dalam mempelajari nama-nama Allah. Kita telah bahas bab itu.
Dan karena pertemuan kita hanya 1 jam saja, Ustaz dibenarkan oleh doktor yang merawat, jangan lebih. Kita langsung saja kepada nama Allah yang pertama, Allah. Apa makna Allah? Itu dalam kurungan Ustaz sebut, Tuhan yang berhak disembah. Bukan setakat Tuhan. Sebab orang Kristian mendakwa Isa itu Tuhan juga. Orang Buddha mendakwa berhala itu Tuhan juga. Mana-mana agama semua menyebut Tuhan. Oleh sebab itu, pelajaran pagi-pagi ini sangat mustahak untuk diketahui oleh setiap orang tua supaya dapat memberi kepahaman yang benar kepada anak cucunya. Sebab bila Allah diartikan sekedar Tuhan, barangkali ada anak cucu yang kemudian akan beranggapan, oh kalau begitu, mak, ayah, sama ya Tuhan kita dengan Tuhan orang Yahudi, Nasrani, Kristian, Buddha, Majusi. Sebab mereka kata Tuhan juga. Itu sebabnya kita kena perlu tahu makna Allah. Okey. Sebagaimana Ustaz selalu sebut, setiap nama Allah kita sebut dalil dulu. Sebab nama Allah itu tauqifiyah. Maknanya terhenti dengan adanya dalil. Kita tak boleh cakap suka-suka hati tentang Al-Asma'ul Husna. Itu sebabnya kita gembira sangat semalam dalam berita harian disebut seorang yang selama ini membentuk satu akademi Al-Asma'ul Husna telah bertobat, telah kembali kepada ajaran Islam yang sebenarnya. Semua kita tahu ada satu orang yang menyebarkan tentang Al-Asma'ul Husna tapi dinilai oleh para ulama salah dalam dia memahami makna Al-Asma'ul Husna. Jadi Ustaz tak mau komen banyak, tapi kita ucap Alhamdulillah. Bagus, satu sifat yang gentleman. Kalau silap, mengaku salah. Selesai masalah. Ini yang bermasalah ini, orang yang dah tahu salah, tidak ada dalil, tetap mempertahankan kebatilan. Sebagaimana ajaran Melayu yang dipanggil dengan Ibu Yati. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, Al-audah ilal haq khairun minat tamadi fil batil atau kama qal. Kembali kepada kebenaran itu adalah lebih baik daripada berterus-terusan di dalam kebatilan. Ustaz ulang. Ini penting sangat. Kembali kepada kebenaran, ar-ruju'u atau al-audah ilal haq, kembali kepada kebenaran, khairun, itu adalah lebih baik minat tamadi fil batil, daripada berterus-terusan di dalam kebatilan. Kita harapkan Islam Melayu yang dibawa oleh Ibu Yati mengikuti jejak langkah puan yang menyebar Al-Asma'ul Husna baru-baru ini. Baik, kita teruskan. Pertama sekali, apalagi menyebut tentang Allah, mesti ada dalil. Kalau tidak dari Al-Quran atau hadis Nabi.
Nah, tentang adanya nama Allah ini dalam Quran sangat banyak. Beribu-ribu kali disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Nama Allah yang paling banyak disebut dalam Quran adalah Allah. Antara lain, ia tertera di dalam ayat Al-Kursi atau penghulu semua ayat. Semua kita tahu dan semua kita hafal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ada perkataan Allah di sana. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha hidup, kekal, lagi terus menerus makhluknya, tidak mengantuk dan tidak tidur. Ada perkataan Allah. Begitu juga di dalam firman Allah dalam surat Al-Hasyr, Huwa Allahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Dialah Allah yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Dialah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Cukuplah dua dalil itu menunjukkan memang terdapat dalam Al-Quran nama Allah. Coba lihat pada halaman 103. Halaman terakhir yang kita akan bahas pada pagi ini. Muka surat 103. Penyusun kitab Mu'jam Alfaz Al-Quranul Karim berkata, lafzul jalalah, yakni Allah, disebut dalam Al-Quran sebanyak 2.697 kali. 2697. 2.697 kali. Paling banyak disebut dalam Al-Quran. Okey, pembahasan selanjutnya. Lafzul jalalah. Allah disebut dengan ungkapan lafzul jalalah, yaitu lafaz yang agung. Inilah nama Allah yang paling agung dan paling tinggi jika dibandingkan dengan semua nama-namanya yang lain. Nama ini hanya layak digunakan oleh Allah sahaja. Tidak seorang pun dari kalangan makhluknya yang diizinkan menggunakan nama ini. Tapi kalau diawali dengan Abdun, boleh. Seperti nama Ustaz Abdullah, hamba Allah. Dia berbeza dengan nama-nama Allah yang lain. Abdus Sattar, boleh dipanggil Sattar. Abdul Aziz, masih boleh lagi dipanggil dengan Aziz. Abdul Jabbar, boleh dipanggil saya dengan Jabbar. Mari, ta'al, come here. Jabbar, boleh. Tapi kalau Abdullah, tak boleh. Mari, Allah, tak boleh. Mesti lengkap, Abdullah. Atau istilah-istilah singkat lainnya. Orang Melayu selalu sebut dengan dola. Orang Melayu selalu sebut dengan panggilan Pak Lah. Tak mengapa. Tapi Allah, lafzul jalalah, tak boleh digunakan. Dan yang kedua, nama Allah yang khas untuk Allah, Ar-Rahman. Nanti kita akan bahas pula tentang Ar-Rahman. Berbeza dengan Ar-Rahim. Abdul Rahim boleh dipanggil Rahim sini, tapi Abdul Rahman tidak. Dia khas untuk Allah sahaja. Oleh sebab itu,
bila kita baca basmalah, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allah disifati dengan namanya yang khas untuknya dahulu, Bismillahirrahman dahulu, baru Ar-Rahim. Nama Allah yang tidak khas untuk Allah. Sebab dari 115 kali Ar-Rahim disebut dalam Al-Quran, satu di antaranya merujuk kepada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu biar kita bahas kemudian. Lafaz yang agung yakni Allah telah Allah tanamkan ke dalam hati dan lisan setiap insan. Walaupun mereka orang-orang kafir, mereka sebenarnya percaya kepada Allah. Tapi Allah yang macam mana? Allah sebagai Maha Pencipta. Allah yang menghidupkan, yang mematikan. Allah yang menurunkan hujan. Tetapi tidak, Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Namun orang kafir percaya juga kepada Allah. Buktinya, ini ayat Quran. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang pertanyaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada penyembah berhala. Ini ayatnya. Luqman ayat 25. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Bila kamu tanya kepada mereka penyembah-penyembah berhala itu, siapakah pencipta langit dan bumi? Pasti penyembah berhala itu menjawab Allah. Mereka tidak kata berhala mereka yang mencipta langit dan bumi. Mereka tidak kata berhala mereka yang menurunkan hujan. Ini yang dimaksud dengan tauhid rububiyah. Tuhan yang mencipta, Tuhan yang mentadbir alam adalah Allah. Orang kafir pun percaya. Imam Ibn Katsir berkata dalam ayat ini, Allah menerangkan tentang keyakinan orang-orang Arab musyrikin Mekah, penyembah berhala di zaman jahiliyah. Walaupun mereka menyengutukan Allah karena menyembah selain Allah yakni berhala, namun mereka tetap mengakui bahawa zat yang mencipta langit dan bumi adalah Allah yang Maha Esa dan tiada sekutu baginya. Di sinilah kalau kita belajar akidah, pada permulaan buku akidah 1 lagi, kita sudah bagi tauhid kepada 3. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Pembahagian itu sangat mustahil untuk membezakan antara mukmin mukminat dengan kafirin kafirat. Apa sebab? Orang kafir, asalkan mereka beragama, Yahudi ke, Nasrani ke, Majusi ke, Buddha ke, Hindu ke, musyrikin, semua percaya yang mencipta alam ini adalah Allah. Ini ayatnya. Tapi itu hanya sekedar tauhid rububiyah. Rububiyah maknanya mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan. Siapa menurunkan hujan? Tanyalah orang Buddha, Kristian apalagi. Allah. Selain mereka lah Tuhan Allah, Allah, Allah. Asingnya
Siapa itu turunkan hujan? Tuan Allah lah. Dia tak kata berhalanya. Itu maksudnya. Mereka pun ada tauhid rububiyah. Mereka juga mengetahui beberapa sifat mulia bagi Allah yang dipanggil tauhid asma' wa sifat. Lebih-lebih lagi ahli kitab. Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Adil. Semua mereka percaya. Itu namanya tauhid asma' wa sifat. Tapi dengan dua jenis tauhid itu, seseorang belum dikatakan mukmin lagi. Belum dikatakan muslim lagi. Sebab dua jenis tauhid itu kongsi umat yang beragam. Dia Islam ke, dia bukan Islam ke, semuanya percaya Allah memiliki sifat-sifat yang mulia, yang hebat. Allah mencipta, menghidupkan, mematikan. Yang pertama tadi asma wa sifat, yang kedua rububiyah. Yang tak ada pada orang kafir, tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah maknanya keyakinan hanya Allah saja yang berhak disembah, tidak yang lain. Ini yang paling mustahab. Itu sebabnya kata Nabi, sabda Nabi, afdhalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu adalah inti Al-Quran, itu sebabnya dia dipanggil Ummul Kitab. Sedangkan inti surat Al-Fatihah pula, Iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau saja kami beribadat. Ini yang tak ada pada orang-orang kafir. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan yang juga patut disembah. Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan yang juga patut disembah. Buza mendakwa patung-patung itu patut disembah. Majusi mendakwa api juga patut disembah dan lain-lain. Kita orang Islam no. Yang kita sembah hanya Allah sahaja. Nama Allah yang Maha Agung ini yakni Allah mencakupi di dalamnya segala al-asmaul husna. Ini yang kita tadi sebut alam. Bila nama-nama Allah itu kembali kepada zat yang satu, yakni Allah, lafzul jalalah dipanggil alam. Tapi apabila nama-nama Allah itu mempunyai makna yang berbeza, dia dipanggil sifat. Itu sebabnya kita selalu berdoa Allahumma. Allahumma maknanya ya Allah. Allahumma lagi hebat. Tanpa menafikan panggilan Rabbana. Rabbana dia lebih kepada rububiyah. Allahumma di dalamnya ada perkataan Allah. Allahumma maknanya ya Allah. Imam Ibnul Qayyim berkata, tidak ada khilaf bahawa makna Allahumma yakni ya Allah. Atas dasar itulah lafaz tersebut tidak digunakan kecuali untuk tujuan talab atau permohonan. Allahumma, setelah itu mesti kita akan meminta sesuatu. Kecuali dalam beberapa perkara, sebagaimana yang disebut di sini. Sebabnya kita tidak akan kata Allahumma ghafurur rahim, ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tak gunakan macam itu. Sebab di sana tidak ada talab. Yang ada talab ini Allahumma ufirli warhamni, ya Allah ampunkanlah dosa-dosaku, sayangilah dan kasihilah aku. Mesti ada talab. Talab maknanya permohonan atau permintaan. Kita teruskan mengingat masa yang sangat terbatas. Lagipun Ustaz yakin para jemaah semua sudah baca sejak semalam atau pagi tadi. Kita langsung saja muka surat berikutnya 96. Asal perkataan Allah.
Ustaz jelaskan saja. Para ulama berbeza pendapat asal perkataan Allah lafzul jalalah. Ada yang mengatakan ia adalah mushtaq, ada yang menggunakan istilah ghairu mushtaq. Macam Ustaz tulis pagi tadi dan Ustaz sudah kirim di dalam semua grup Al-Furqan, grup Uday, grup Tafakuh, ARC, lot 2866, bahwa nama Allah ini ada yang muta'addi dan ghairu muta'addi. Muta'addi maknanya yang memerlukan objek. Seperti Al-Khaliqu, Allah yang mencipta. Tentu ada yang Allah cipta. As-Sami, Allah Maha mendengar. Tentu ada yang Allah dengar. Berbeza dengan ghairu muta'addi, yang tidak memerlukan objek. Seperti Allah Al-Hayyu, Maha hidup. Iaitu dia mengandung hanya dua. Satu nama Allah, yang kedua sifat Allah. Kalau ghairu muta'addi. Tapi kalau muta'addi, dia mengandung tiga perkara. Nama Allah juga, sifat Allah juga, hukum juga. Ustaz dah tulis dengan panjang lebar pagi tadi. Sila baca. InsyaAllah boleh dan mudah difahami. Nah, berbalik kepada persoalan. Lafzul jalah Allah, ada yang berpendapat dia mustaq. Mustaq maknanya berasal dari pecahan kata lain. Ada yang berpendapat ghairu mustaq, bahwa dia tidak diambil dari mana-mana pecahan. Dia solid. Allah. Pendapat yang lebih kuat menurut Imam Ibnul Qayyim, disokong oleh imam-imam yang lain, lafzul jalalah Allah itu berasal adalah mushtaq. Mushtaq bukan kata yang asal, tapi dia diambil dari perkataan ilah. Ilah menjadi Allah. Cuba lihat muka surat 97. Yang sahih atau yang betul dalam hal ini ialah pandangan yang dipilih oleh Imam Ibnul Qayyim bahawa lafzul jalalah adalah mushtaq, iaitu pecahan dari lafaz ilah. Walaupun dari lafaz ilah, tapi dia dengan makna makluh. Ilah fi'al dengan makna maf'ul. Sama dengan perkataan kitab, tapi dengan makna maktub. Bagi orang yang punya latar belakang bahasa Arab, mudah memahami barangkali. Ustaz buat contoh. Kitab, buku. Dia bukan buku sebenarnya. Makna sebenar kitab adalah maktub. Maktub maknanya yang ditulis. Khaliq, yang mencipta, creator. Makhluk, creation, yang dicipta. Macam itulah lebih kurang kitab.
buku. Sebenarnya makna buku itu sesuatu yang ditulis. Lembaran-lembaran semuanya ada tulisan. Yang ditulis maktub. Tetapi dia dipanggil kitab, bukan maktub. Timbangan kitab sama dengan ilah. Kitab, ilah, sama tak? Sama. Tetapi sama halnya dengan kitab dengan makna maktub, maka ilah dengan makna makluh. Makluh maknanya yang disembah. Ma'bud yang disembah. Jadi Allah berasal dari perkataan ilah, tapi ilah ini sama dengan kitab dengan makna maktub, ilah dengan makna makluh yang disembah. Itu sebabnya kita selalu artikan la ilaha illallah. La, tiada ilah, Tuhan yang berhak disembah, illallah, melainkan Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah, la ilaha illallah, melainkan Allah. Dalam bahasa Arab yang disebut la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Sedangkan lafaz al-jalalah iaitu Allah, menurut pemahaman agama kita, iaitu ismun lidzatil wajibul wujud al-ma'bud bihaqq. Allah ialah zat yang wajib wujudnya, dia wujud walaupun tak nampak, lagi berhak disembah. Selain dia, tidak ada yang berhak disembah. Mudah-mudahan boleh difahami. Hanya saja perbezaannya, bila dibandingkan antara Allah dengan ilah, walaupun maknanya sama, walaupun lafzul jalalah Allah diambil dari perkataan ilah, namun dua perkataan ini mempunyai perbezaan. Kalau Allah, lafzul jalalah Allah, dia merujuk kepada Tuhan yang satu, yang esa, hanya dia yang berhak disembah. Tapi penggunaan perkataan ilah dalam bahasa Arab boleh untuk Tuhan yang berhak disembah, juga boleh merujuk kepada Tuhan yang tidak berhak disembah. Itu sebabnya Ustaz buat contoh di sini. Allah Subhanahu wa taala menyebut ada manusia yang mempertuhankan hawa nafsu. Apa kata Allah? Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Coba lihat muka surat 102. Terangkanlah kepadaku tentang orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Coba lihat Allah gunakan ittakhadha ilahahu hawa. Orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhannya. Nah, sebelum itu, pada ayat yang ke-59 surat Al-Anbiya, apa kata Allah? Qalu man fa'ala hadza bi'alihatina innahu laminaz zalimin. Mereka berkata, yaitu orang-orang musyrikin penyembah berhala, berkata,
siapakah yang melakukan perbuatan ini terhadap Tuhan-Tuhan kami? Ini perkataan musyrikin penyembah berhala di zaman Nabi Ibrahim. Kita kan pernah dengar Nabi Ibrahim ketika kaumnya pergi berkelah keluar kota, Ibrahim datang ke tempat ibadat kaumnya, pecahkan berhala-berhala. Lalu begitu mereka balik, mereka dapati berhala mereka sudah pecah, hancur. Lalu mereka berkata, siapa yang telah menghancurkan atau berbuat perkara ini terhadap ilahana, ilahana, dia gunakan ilah juga, padahal itu patung. Ini membuktikan bahawa perkataan Allah khas untuk Allah sahaja. Tapi ilah yang jamaknya alihah, dia merujuk kepada Allah juga boleh, kepada selain Allah juga boleh. Ini dalam penggunaan bahasa. Itu sebabnya kalau Allah tidak ada jamak, Allah karena dia esa. Tapi ilah dia ada jamak, alihah. Bagaimana perkataan orang-orang kafir di zaman Nabi Ibrahim, man fa'ala hadza bi'alihatina, siapa yang telah buat perkara ini terhadap Tuhan-Tuhan kami, mereka gunakan ilah juga. Okey, itu sekedar ingin mendekatkan makna Allah dengan ilah. Ustaz ulang sekali lagi, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan Allah itu solid, itulah dia kata asal, bukan berasal dari mana-mana pecahan kata-kata atau pecahan kata-kata, bukan. Dia dipanggil ghairu mushtaq, bukan dari mana-mana pecahan perkataan. Allah itu solid. Ada pula yang berpendapat lafzul jalalah Allah itu berasal daripada ilah yang akhirnya menjadi Allah. Pendapat ini yang disokong oleh majoriti ulama akidah termasuk Imam Ibnul Qayyim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuma kita tadi dah jelas. Ilah yang timbangannya sama dengan kitab, tapi dengan makna maktub yang ditulis. Ilah timbangannya sama dengan kitab. Ilah sama dengan kitab, tapi dengan makna makluh. Makluh maknanya yang disembah. Sebagaimana kitab yang ditulis, ilah dengan makna yang disembah. Bila yang disembah, itulah dia Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya sebelum Ustaz lupa, Ustaz tidak sebut di sini barangkali, tapi bagus juga sebagai tambahan, supaya anak cucu kita tidak confuse. Ayah, mak, di sekolah orang Cina, orang India yang beragama Hindu, beragama Kristian, beragama Cina, mereka kata mereka ada Tuhan juga. Kalau begitu, antara Tuhan kita dengan Tuhan mereka sama ya, mak? Mereka kata berhala itu Tuhan mereka. Kalau begitu Tuhan kita dengan Tuhan mereka sama ya, mak? Ini pertanyaan akan diajukan oleh anak cucu kita. Anak-anak sekarang cerdik. Kalau orang tua tidak ada ilmu tentang ini, akan susah. Mak, apa makna Tuhan?
Mak akan jawab, Tuhan ya Tuhan. Mak, apa makna Tuhan, Mak? Tuhan tu Tuhan lah. Lalu anak atau cucu akan tanya, orang kafir ada Tuhan juga. Sama ke Tuhan kita dengan Tuhan mereka? Di sini perlu kepada ilmu. Mempunyai ilmu sangat penting. Pepatah orang Arab berkata, faqidu syai' la yu'ti. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa, dia tidak akan boleh memberi. Orang yang tidak memiliki apa-apa, faqidu syai' la yu'ti, dia tidak akan boleh memberi. Yang boleh memberi ini, bila seseorang itu ada sesuatu untuk dia beri. Kalau tak ada sesuatu, macam mana dia nak beri? Itu sebabnya bila ibu bapa tidak ada ilmu, macam mana nak mendidik anak? Macam mana nak membimbing anak? Macam mana nak menjawab persoalan anak? Faqidu syai' la yu'ti. Guru-guru kita, ustaz-ustaz kita, dia boleh memberi karena dia ada ilmu. Hasil bacaannya, hasil tulisannya, hasil kajiannya, ada sesuatu, lalu dia sebarkan pada orang lain. Ingat selalu kata-kata faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa pasti tidak akan boleh memberi. Macam mana ibu nak mengajar anaknya supaya bercakap sopan? Kalau tiap hari kelahi saja suami isteri, mengeluarkan kata-kata lucah, kata-kata kasar, anak dengar, macam mana nak didik anak agar jadi anak yang bercakap baik, lemah lembut? Seorang ibu mengajak dan menyuruh anaknya supaya tutup aurat, sedangkan dia tidak tutup aurat. Macam mana si orang ayah tidak melarang anaknya merokok, dia sendiri merokok, anak-anak menyaksikan. Kita tidak boleh seperti falsafah barat. Ambillah apa yang saya kata. Jangan kamu ambil apa yang saya buat. Take from me what I say. Don't take what I do. No. Islam tak macam itu. Take what I see. Aku cakap begini, ambil. Don't take what I do. Aku merokok, jangan ikut. Aku cakap kasar, jangan ikut. No. Islam tak macam itu. Itu sebabnya dalam Islam, dia lebih kepada tarbiyah. Bukan ta'lim. Ta'lim ini hanya menyampaikan ilmu. Dalam Islam, dia lebih kepada tarbiyah. Tarbiyah ini, selain cakap, dia mesti contohi kepada audien atau jemaahnya. Dalam berpakaian, dalam bertutur, segala-galanya. Itu namanya tarbiyah. Lain. Tarbiyah lain. Itu sebabnya, kalau Ustaz tidak salah, Ustaz sampai di Malaysia tahun 1980. Waktu itu masih lagi digunakan Kementerian Pendidikan. Maaf. Kementerian Pelajaran. Maaf. Tahun 80,
Ustaz tengok di mana-mana ada tulisan besar. Ustaz lupa. Istilahnya, maaf Ustaz lupa. Tapi yang jelas, kalau tidak salah tahun 82 atau 83, dirubah istilah Wizaratul Ta'lim, Kementerian Pelajaran, kepada Kementerian Pendidikan. Kementerian Pendidikan, bahasa Arabnya Wizaratul Tarbiyah. Yang sebelumnya Kementerian Pendidikan, Kementerian Pelajaran, Wizaratul Ta'lim. Oh iya, baru Ustaz ingat. Kalau tak salah itu istilah Tun Mahathir, kepimpinan melalui teladan. Kepimpinan melalui teladan. Yes, itu terpampang besar-besar di mana-mana. Bangunan-bangunan yang tinggi. Kepimpinan melalui teladan. Yes, teladan ini, itu dia tarbiyah. Kita mendidik bukan hanya cakap, tapi juga dengan sikap dan tindak tanduk. Kembali kepada nama Allah. Yang Ustaz masih ingat, ada dua makna Allah. Yang pertama, Allah adalah zat. Hanya dia yang wajib disembah. Kita boleh lihat pada Ayatul Kursi, sebagaimana yang kita bacakan tadi. Allahu, siapa Allah? La ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Siapa Dia? Allah. Dari ayat itu kita dapat satu ta'rif, definisi siapa itu Allah. Kalau dalam bahasa biasa, zikir, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Cuma uslub atau redaksi di dalam Ayatul Kursi, Allah disebut dahulu. Allahu la ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Kembali ke mana Dia? Allah. Cuma dalam bahasa, kita tidak akan ulang sampai 2 kali. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu tidak cantik dalam ayat. Abdul Rahman, tidak ada seorang pun yang hadir dalam majlis itu kecuali dia. Karena apa sebab disebut dia? Rujuk pada Abdul Rahman. Karena Abdul Rahman disebut dahulu. Muhammad tu tidak ada yang makan kecuali hanya dia. Dia kembali kepada Muhammad. Dalam ayat kita tak akan gunakan Muhammad, tidak ada yang makan kecuali Muhammad. No. Macam itulah peranannya Allahu la ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Itu sebabnya tidak disebut Allahu la ilaha illallah. Nah. Itu satu definisi. Definisi Allah yang kedua hampir sama.
dan diperkenalkan oleh Ibnu Rajab. Apa kata Ibnu Rajab tentang lafzul jalalah? Allah adalah zat yang kembali kepadanya segala sifat-sifat yang sempurna. Allah adalah zat yang merujuk, yang kembali kepadanya segala sifat yang sempurna. Itu dia Allah. Ustaz buat contoh lagi. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Siapa Dia? Allah. Maha hidup Dia. Siapa Dia? Allah. Al-Qayyum, mengurus makhluk terus-menerus Dia. Allah lagi. La ta'khuzuhu sinatu wa la naum. Dia tidak ngantuk. Dia tidak tidur. Siapa tidak ngantuk? Siapa tidak tidur? Kembali kepada Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Milik Dia segala yang di langit dan yang di bumi. Siapa Dia? Allah. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Tidak ada seorang pun yang dapat memberi syafaat di akhirat nanti kecuali Dia. Siapa Dia? Allah lagi. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Semua sifat-sifat itu merujuk kepada zat yang satu, yaitu Allah. Itu Dia Allah. Samakah dengan Tuhan orang-orang Buza, Hindu, Majusi, patung, memiliki sifat-sifat itu semua? Itu dia definisi Allah. Oleh sebab itu, kaum ibu bapa mesti dapat memberi kepahaman kepada anak. Betul nak, mereka tu ada Tuhan juga. Tapi bagi kita, makna Tuhan itu, iaitu Allah, Dia saja yang berhak disembah. Itu sebabnya kalau mereka kata mereka ada Tuhan, bagi kita itu bukan Tuhan yang berhak disembah. Walaupun mereka percaya Tuhan yang mencipta langit dan bumi. Mereka sembah berhala. Apa yang berhala boleh buat untuk menghindarkan mereka dari malapetaka? Andai kata lalat mengerumuni mata berhala pun berhala tak gerakkan tangannya untuk mengusir lalat. Kita manusia lagi hebat dari berhala. Mengapa berhala disembah? Tapi berbeza dengan Allah nak. Mengapa Dia wajib kita sembah? Segala sifat kesempurnaan ada pada Dia. Dia bukan hanya menghidupkan, Dia juga boleh mematikan. Dia bukan saja boleh memberi kita nikmat yang banyak, tapi Dia juga boleh menghalang kita daripada segala perkara yang mudarat. Yang itu tu hanya Allah saja yang mampu. Jangankan makhluk-makhluk biasa, Nabi Muhammad pun tidak boleh dikatakan dialah zat yang menjadi rujukan segala sifat yang sempurna. Tak. Hatta Nabi Muhammad tak punya sifat itu nak.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk lahir di atas muka bumi, beliau memerlukan ibu bapa, atuk nenek. Nabi Muhammad juga boleh lapar, beliau perlu pada makan. Nabi Muhammad juga perlu bernafas. Nabi Muhammad juga pernah penat dan perlu rehat. Nabi Muhammad juga tidur. Allah tidak. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum, jangankan tidur, ngantuk pun tidak. Ini yang dimaksudkan. Sama ada definisi Allah itu, dialah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, atau yang kedua, dia adalah zat yang menjadi rujukan segala sifat yang sempurna. Jangankan berhala, jangankan kita, para wali pun tidak memiliki sifat itu. Hatta Nabi Muhammad, hanya saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya layak dikatakan insan yang paling sempurna. Yes. Nabi Muhammad insan yang paling sempurna, betul. Tak boleh dikatakan Nabi Muhammad zat yang sempurna. Tidak. Beliau juga perlu makan, minum, bernafas, perlu pada istri, perlu pada anak, perlu segala-galanya. Tapi kalau Nabi Muhammad dikatakan insan yang paling sempurna, sesuai, setuju. Malah beliau bukan saja manusia paling sempurna, beliau mendapat gelaran penghulu semua nabi dan rasul, Sayyidul Anbiya'ul Mursalin. Dan menurut ilmu akidah, beliau adalah orang pertama yang diizinkan oleh Allah masuk syurga sebelum rasul-rasul dan nabi-nabi yang lain. Kita dah bahas dalam bab 2 tentang bab syafaat. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagus juga untuk kita ikut. Kata Nabi, apabila kamu sedang berjalan dengan anak-anak, sabda Nabi itu bunyinya macam ini. Apabila kamu melihat rumah-rumah ibadat non-Muslim, mungkin kita berjalan nampak gereja, kita berjalan nampak kuil seperti batu kef, kita berjalan nampak patung yang menjadi sembahan orang-orang Buddha. Kita berjalan nampak tokong, rumah ibadat orang Cina, kuil, pagoda, temple. Kata Nabi, bila kamu terpandang saja, angkat satu tangan. Angkat tangan kananmu, tegakkan jari telunjukmu sambil memandang rumah ibadat non-Muslim. Mulut menyebut La ilaha illallah. Atau perkataan lain, La ma'buda bihaqqin illallah. Itu makna La ilaha illallah. Tidak ada satu Tuhan pun yang berhak disembah melainkan Allah. Tangan memberi isyarat, Esa, mulut menyebut, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maknanya, semuanya itu menyampah belaka. Mereka menyembah sesuatu yang tak patut disembah. Ini yang dipanggil dengan Tauhid Uluhiyah. Pembeza antara Muslim dengan non-Muslim. Bukan Tauhid Rububiyah. Semua mereka percaya. Jangankan orang Yahudi dan Nasrani yang pernah ada Musa, Isa, yang pernah ada Taurat dan Injil. Musyrikin penyembah berhala. Bukan agama langit, ini agama dunia, agama bumi. Pun bila ditanya, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard
La yaqulunna Allah. Hei penyembah-penyembah berhala, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab, Allah, bukan berhala. Tapi bukan dengan ucapan itu mereka jadi Muslim. Sebab itu baru tauhid rububiyah. Tauhid itu kongsi antara Muslim dengan non-Muslim. Begitu juga percaya Tuhan itu maha adil, pengasih penyayang. Orang kafir juga percaya Tuhan itu pengasih penyayang. Yang tak ada pada mereka tauhid uluhiyah. Itu sebabnya pembahagian ini sangat mustahak. Walaupun ada di kalangan umat Islam tak setuju dengan pembahagian ini, pembahagian ini sebenarnya sangat penting. Gara-gara tidak mempelajari tauhid dari 3 angle inilah, akhirnya salat juga, pergi ke bomo juga, pergi ke kuburan juga sambil meminta. Ini semua karena tak faham dengan 3 jenis tauhid tersebut. Oh, mereka punya alasan. Nabi tak pernah bagi pun tauhid kepada 3. Memang Nabi tak pernah bagi. Tapi tertera dalam Al-Quran. Orang kafir percaya bahawa Allah itu maha pengasih, maha adil. Orang kafir juga percaya Allah yang mencipta langit dan bumi. Ini ayat lain lagi kepada orang kafir bila ditanya. Wa man yudabbirul amr fasayaquluna Allah. Orang-orang kafir, siapakah yang mentadbir alam ini? Apa makna tadbir? Mengurus, mengatur, menurunkan hujan. Itu maknanya mengatur. Menumbuh tanam-tanaman. Apa jawab orang kafir? Fasayaqulun Allah. Mereka akan jawab Allah. Ini lagi-lagi bukti. Orang kafir pun ada tauhid rububiyah. Walaupun tidak sesempurna kita. Tapi mereka tidak sembah Allah sahaja. Selain menyembah Allah, mereka juga sembah patung-patung. Kita tidak. Berapa banyak orang Islam yang percaya, oh, bomo itu pawang hujan. Oh, dia boleh alihkan hujan. Bila boleh mengalihkan hujan, maknanya kita telah bagi rububiyah Allah kepada bomo itu. Yang kita panggil dengan istilah apa itu namanya? Bomo lah atau dukun. Ada istilah khas untuk itu, Ustaz lupa. Bila ada kepercayaan si fulan itu, kita tidak buat kenduri kendara tahu, kita mesti pastikan tidak hujan hari itu, nanti orang tak datang. Panggil bomo itu. Lalu dibukanya bajunya, dicampaknya ke atas atap. Kononnya itu syarat-syarat supaya hujan tidak turun. Syirik. Itu bermakna ia telah memberi kepada bomo kuasa untuk mengatur alam. Orang kafir saja tak percaya itu. Orang Islam ada buat perkara itu. Karena tak tahu pembahagian tadi. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Pembeza utama Muslim dengan non-Muslim bukan pada tauhid rububiyah dan asma wa sifat, tapi pada tauhid uluhiyah. Hanya Allah saja yang kita sembah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian bahagian terakhir ada tentang Allah, Rabb, kemudian Ilah. Kemudian Allah sebut dalam Al-Quran
sebanyak 2,697 kali, sedangkan alihah pula 34 kali. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini dapat kita fahami. Walaupun Ustaz tidak baca, di situ sebabnya sebelum kita belajar, tolong baca dulu. Ustaz yakin kita lebih mudah memahami. Sebab bila baca, mungkin akan sampai 1,5 jam. Dan Ustaz tak mampu. Ini pun dah lebih 4 minit, 5 minit. Dan untuk lebih mendalami lagi, baca apa yang Ustaz kirim pagi tadi tentang nama Allah muta'addi dan ghairu muta'addi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kekuatan sehingga menjadi orang yang tidak suka berbuat maksiat, tetapi senantiasa memperbaiki ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ya kalau dalam sehari Ustaz dapat menjawab soalan hanya satu, esok insya-Allah mungkin 2, kalau ada masa lagi dan perlu kepada jawapan yang tidak begitu panjang, mungkin boleh 3 dalam sehari. Insya-Allah Ustaz akan lakukan pada hari-hari ke depan. Tolong doakan Ustaz supaya selalu sihat dan terhindar dari perkara-perkara yang tidak diinginkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah belajar nama-Mu yang paling utama, lafzul jalalah. Dan kami juga telah diberitahu tentang definisi atau makna Allah itu sendiri. Oleh sebab itu, berilah kami ilmu yang bermanfaat supaya kami boleh bimbing anak cucu kami agar menjadi anak-anak dan cucu cicit yang saleh dan salihah, sehingga kami bukan hanya hidup bersama di dunia, tapi juga akan bersama-sama memasuk syurga-Mu di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawassul kepadamu dengan nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi. Kami juga bertawassul kepadamu ya Allah dengan amal-amal saleh yang telah kami lakukan, antara lain kehadiran kami dalam majlis ilmu seperti ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, dan angkatkanlah ya Allah, sebab Engkau maha berkuasa, segala bentuk musibah, bala, termasuk COVID-19 dari negeri-negeri kami, khasnya negara-negara Islam, supaya kami dapat beribadat kepadamu dengan lebih sempurna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, dalam keadaan iman yang murni tanpa bercampur syirik, dan banyak beramal ibadat dengan cara yang telah diatur dan diajar oleh Rasul-Mu. Dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Iman kami masih bercampur syirik dan khurafat. Amal ibadat kami masih bercampur dengan bid'ah dan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.